Ӟечбуресь, гажано эшъёс, нош ик асьмеос Инмарлэсь кылзэ, Библия, чакласьком, эскером, отысь сюжетъёсыз, событиосыз асьме улонэн кызьы сое кутыны, ӵошатыны, мар луыны кулэ. Вашкала пересьёслы, вашкала адямиослы гожтэмын со вал ке, туннэ нуналын улӥсьёслы со пример, адӟем карон. Кызьы соос вормизы, кызьы соос янгышазы, кызьы нош ик Инмарез утчазы, Инмар соослы юрттӥз, асьмеос со адӟем карыса, соослэсь янгышъёссэс медам лэсьтэ шуыса, то есть оскись муртлы егит сылон понна гожтэмын. Ну, Иеремия пророклэн 17-тӥ люкетысь 5-тӥ кылбурысен лыдӟомы таӵе веранъёсыз. Тазьы шуэ Кузё-Инмар: адями вылэ оскиськись, лур мугор вылэ оскиськыса, пыкъяськыса улӥсь, сюлмыныз Кузё-Инмарлэсь палэнэ кошкем адями каргамын. И солэн характеристикаез: луэ кыр дуннеысь сусыпу кадь со луоз. Уз но адӟы, ку ӟечлык лыктоз но, кыр дуннеысь пӧсь интыосы утиськем калыктэм интые, емыш сётӥсьтэм музъем вылын улыны интыяськоз. Нош Кузё-Инмар вылэ оскиськись адямилэн бакеллыко, Кузё-Инмар солэн оскиськонэз, ву дуре мерттэм, выжыё ву ӧр кузя лэзиськем писпу кадь со луоз. Уг тоды со ӵушкась пӧсьлэсь лыктонзэ, куарез солэн вож, кӧс аръёслэсь со уг кышка, емыш ваемысь уг дугдылы. Адями сюлэм кадь кескич номыр но ӧвӧл. Со укыр сӧриськемын, кин сое тодоз, валалоз. Нош ачиз ик Инмар шуэ: мон, Кузё-Инмар, сюлэме пырисько, пушкез эскерисько, чакласько, котькудӥзлы лёгем сюресэзъя, ужъёсызлэн емышъёсызъя пунэмез тырон понна. Татчыозь. Кин аслаз осконэзлы, кужмызлы, кыӵе ке мукет адямилы оскиське пе, Инмарлэсь палэнтӥське. Нош кин Инмарлы оскиське, ӵошатэмын сыӵе писпуэн, кудӥз ву дурын, нырысетӥ псалмын со сярысь гожтэмын, шонер улӥсь адями. Ву дурын мерттэм писпу кадь. Куарез вож, емыш ваемысь уг дугдылы, пӧсьлэсь уг кышка. Да. Но укмысэтӥ кылбурез тани шуэ: адямилэн сюлмыз кадь кескич номыр но ӧвӧл. Со укыр сӧриськемын, кин сое тодоз, валалоз. Асьмеос адӟимы, кызьы Инмар шуэ: мон тодӥсько, эскерисько, чакласько солэсь сюресэз. Кытӥ мыноз со. Вот одӥгез шонер ветлӥсь эксэй, солэн вал нимыз вашкала эксэйлэн, Библиын гожтэмын Давид. Вот пе тани воргорон, кудӥз шедьтӥ мон аслам сюлэмея. Вот солэн историез, кызьы со егит дыръяз ай Инмар чаклаз, эскериз солэсь сюлэмзэ. Вай учкомы со событиез, кудӥз Библиын гожтэмын, нырысетӥ книга Эксэйёслы, 21-тӥ люкет но 21-тӥ люкет но 9-тӥ кылбурысен, вылысен эвресь лыдӟом на. Давид кышкытлэсь пегӟиз вал. Сое выльысь утчало, со эксэй ӧй вал на. Кышыклэсь пегӟыкуз вуиз со священник Ахимелех доры. Та 8-тӥ кылбурысь басьтом мынам. Давид Ахимелехлы шуиз: тынад ки улад ӧвӧл-а шибоды яке меч? Или копьё, шибоды, йылсо. Мон сьӧрам меч но мукет ожмаськон арбери но ӧй басьты, эксэйлэсь косонэз ӝог быдэстоно вал уго. Священник шуиз: тани Голиафлэн, филистим пилэн мечез, кинэ тон тыпы нюжалысен вийид, со дӥськутэн бинялтэмын ефод бӧры. Кулэ ке, басьты сое, мукетыз татын ӧвӧл. Давид шуиз: солы укшасез ӧвӧл, вай сое мыным. Солы сётӥз. Давидлы вал кышкытлык. Ма, ассэ утьыны кулэ. Священник доры лыктӥз. Татын адӟиськом, меч утча со. Яке шибоды куриз. А священник возьматэ солы, ог пе, тӥни отын вань. Отын вань на ещё храмын, то есть кытын вӧсяськон инты вал. Ефод берын. Кулэ ке, басьты сое. Ефод азяз, палаш мышказ. Адямилэн быръёнэз аслаз кужмызлы, аслаз быгатонэзлы. Аслыз осконэз, мукет адямиослы. И кыӵе вал результатэз? Кыӵе ке дыр улса, со ожмаськыны аслаз мылкыдыныз, армиеныз, шуом, котырысьтыз дружинаен. Утиськон понна. Озьы учыр, 22 люкетаз вера. Ай, сётӥзы солы. Инмарлы со вазиське на. Давид. 9-тӥ кылбурысен лыдӟом соос. Сауллэн мӧдоос пӧлысь сылӥсь иудей нимо Доик тазьы ответ сётӥз: мон адӟи, кызьы Иессей пи Новын Авимелех пиез дорын ветлӥз. Соиз Кузё-Инмарлэсь со сярысь вӧсяськыса юаз но, солы сиён-юон филистим пилэсь мечсэ сётӥз. Меч басьтӥз со. Солы ӧй вал кулэ ефод, Инмарез утчаны. Луэ. Сыӵе секыт учыр куке луиз Сакелаг. Тушмонъёс лыкто со походын дыръя. Давидлэсь семьязэ, ваньбурзэ, аслаз дружинаезлэсь эшъёсызлэсь семьяоссэ, пиналъёссэ басьтыса пленэ нуизы. А Сакелагез сутӥзы. Сакелаг сутэмын вал тылын. Меч ӧз юртты, адямилэн быгатонэз ӧз юртты, но кышкытлык лыктӥз соку, кызьы соос ӧз возьмалэ. Табере 30-тӥ люкетын со учырез учкомы, али вера. Али со учыр. Сакелаг. Давид ас адямиосыз Сакелаге кошкем бере, куинетӥ нуналаз Амалек калык лымшор палэсен Сакелаг вылэ урдӥськиз но Сакелагез киултыса сое тылын сутӥз. Нош отысь кышномуртъёсты ӧз виылэ, пичиоссэс но, бадӟымзэ, арлыдооссэ но пленэ нуизы, асьсэ сюрес кузя кошкизы. Давид ас адямиосыныз городэ вуэм бере адӟо: со сутэмын, нош кышномуртъёссы, пиоссы но, нылъёссы но пленэ нуэмын. Давид но соин огазе учырам калык викышъяса, куараен бӧрдыны кутскизы. Бӧрдыны кужымзы тырмытозь сое бӧрдӥзы. Да, сыӵе учыр, куке воргорон ожтӥрлыкен, аслаз кужымыныз защитник, шуом, аслэсьтыз семьязэ, аслэсьтыз ваньбурзэ утьыны малпаз. Одӥгзэ вунэтӥз со. Мечез басьтыку, отын ефод вал, то есть Инмар азе султон дӥсь. Ӧз юлы Инмарысь. Стена дазы пуктэ воргорон, кудӥз семьятэк кылиз, вал солэн кыно нылъёсыз, пиосыз, кудӥз аслаз кияз кутыса, алаз возиз, вешаз но вераськиз, шудӥз, соос кадь ик кариськыса. Чебер кышноез, кудӥз ӟыгыръяз, мусо шуыса. Но одӥг пол ваньмыз соос пленэ басьтэмын вал. Ӧз быгатэ соос утьыны. Корказы сутэмын, город сутэмын, улон инты ӧвӧл. Тодӥды-а воргоронлэсь бӧрдэмзэ? Воргоронэз трос ӵем дыръя уг бӧрды. Сыӵе вӧсь луэ ке но, курыт ке но луэ. Ӵем дыръя али воргоронъёс яке юо, яке ещё мукет уг бӧрды. Ну, та Инмарлы оскись калык вал. Соос ӧз быгатэ ни мар карыны, мар карыны, со стена азязы пуктыса, бӧрдыны кутскизы. Мар со луиз дальше? Учкомы. Сизьыметӥ кылбурысен. Давид эксэй кужым ӧз юртты, меч ӧз юртты, ожгарчиос ӧз юртты. Табере сюлмыныз со вазиське Инмарлы. Давид Инмарез, Кузё-Инмарез вылэ оскиськыса, ассэ юнматӥз. Кузё-Инмарез вылэ оскиськыса, ассэ юнматӥз. Соку Давид Авимелехлэн пиез Авиафар священник вазиськиз: «Вай мыным ефод». Авиафар Давидлы ефод вайиз. Давид тэльмырыса Кузё-Инмарлы куриськиз: «Мыным уйиськоно ӧвӧл-а та уллё сьӧры? Суто-а мон соосты?» Солы верамын вал: «Уйиськы, сутод, сутӥд ке, талалод». Ответ Инмарлэсь. Адямиос морально куашкамын, опора ӧвӧл ни, тыл ӧвӧл ни, шуом, кытын мышкын семья. Учкы, куке семьяе воргорон дораз бертэ ке, масалан, кышноез, нылпиосыз сое возьмало, бертӥд ке, кӧня секыт ужысь шутэтскод, кинэ ке но вешалод, кинэ ке но чупалод. Да. Шутэтскод, кӧлод. Даже сыӵе инты но ӧвӧл. Ваньмыз быремын, куашкамын, лэчыт соос бӧрдӥзы, ӟигарзы быриз. Табере палаш интые, меч интые, сиё-боды интые Давид куриз ефод. Инмар азе султонтӥсь. Ачиз-то Давид-то ӧз дӥся ни солы, священник сое дӥсяло вал. Куриськиз, вазиськиз, Инмар солы сётӥз ответ. Но Давид вормиз, берыктӥз весь вань таламзэ, лушкамзэ, пиналъёсыз, кышномуртъёсыз, пересьёсыз, мӧйыоссэ но, шуом, весь ваньзэ пленэ нуизы вал амаликитянъёс. Соосыз, шуо вал, шакалъёс, пустыняысь шакалъёс. Куке лушкем лыктыса, гиена выллем соос. Талало, лушкало, лябъёссэ пӧяло, быдто. Вот Инмар Давидлы сётӥз кужым соку, куке со ефод куриз. Со басьтӥз Инмарлэсь кужым. Нош куке солы вал сётэм выбор, пегӟыкуз, кышкыт лык дыръя, Авимелеклэсь, шуэ, мыны кулэ, сибоды яке меч, палаш, номыр но, пе, ӧвӧл, ӧй басьты. Авимелех шуэ: вот ефод, ефод сьӧрын дӥсен-бинемын Голиафлэн мечез, кудзэ тон вормид. Тыпы арын. Давид тодӥз, куке со Инмарлэсь кысыса мынӥз Голиафлы, пе, Голиаф вал сыӵе великан, 3 метр ӝужда адями, 2 метр пасьта пельпумо. Нокин солы пумитаны ӧз быгаты, но Давид егит дыръяз Инмарлы оскыса, Инмарлэн кылыныз мынӥз, со быдӟа ожгарчиез со погыртӥз одӥг шалиен. Шали лобӟиз кымыса син висказ но, со Голиаф пограз, кулӥз. Соку со палашсэ ӧз басьты, понӥз сое храме, вӧсяськон интые, со улӥз отын со дырозь. Куке нош Давидлы кышкытлыклэсь утиськыны кулэ вал. Инмар солы сётэ быръён: яке тон басьтод ефод, яке меч. Куке меч басьтӥз, солы луиз кышкытлык. Сюриз юмок учыре, кытысь потыны ӧз быгаты. Бӧрдыса, вазиськыса, Инмарлы вазиськыса со куриз мукет дыръя ефод. Инмар солы сётэ: уиськод, сутод, сутӥд ке, талалод. Озьы ик Давид лэсьтӥз, Инмар солы юрттӥз. Вот, гажано эше, адямилэн сюлмыз, шуом, сӧриськемын, сӧриськемын. Кин сое тодоз? Мон, Инмар, чакласько, эскеро, адямилы юрттэт сёто шуыса, дан Инмарлы. Куке асьмелы выбор луиз ке, шуом, яке кужмо адями, самой умой оружие, ожгарчи, ожтӥрлык, со кадь ӧвӧл. Оскиським ке, ох, со вормомы, ӧвӧл, гажано эше. Нырысь мед луоз Инмар, собере кыктэтӥез. Не наоборот. Луиз ке меч, собере ефод. Пыромы янгыше, проблемае. Но Инмар соослэсь мед ӧз ӝуж шуыса, со Библиын гожтэмын, трос пӧртэм историос пыр, соосыз чакласа, эскерыса асьмеос учкиськом. Инмарлы оскиськод ке, солы вазиськод ке, со сётэ юрттэт, кужым сётэ, буйгаськон сётэ. И ваньзэ нош берыктэ. Дан Инмарлы. Инмар тӥледыз бакель мед кароз, гажано эшъёс. Аминь.